Hello, teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ awˬ to baˬ pa 30 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, vaꞈ nyi hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ la peuˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 41 maˬ, ka naˉ 10 hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 41, ka naˉ 10. Taˇ kawˆ, awˬ lawn k'o, ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ nawˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui teꞈ chiˉ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ ga laˇ leh awˬ g'aˇ uiˍ la piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Taˇ kawˆ, taˇ dawˇ haˍ, G'uiˬsha geh pawˇ daꞈ te. Teˇ pawˆ htaˇ, mehˇchawˇma teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ hkawꞈ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ hkawꞈ g'aˇ chi ve htaꞈ yawˇ hu uiˍ g'a ve, maˍ piˇ shawˉ piˇ g'a leh, cheuˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ hpehꞈ la g'a ve maˇ heˆ. Yaˇ cuˬ shi 12 g'aˇ htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ hu a leh, yawˇ ve yaˇ hk'a shuˍ ehˉ k'awꞈ te shawˍ leh, haꞈ shaˉ piˇ ve maˍ piˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ leh g'awˇ hu a ve hk'a peu-eˬ k'o k'o, 18 g'aˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, teˇ g'aˇ kaꞈ chaw luˬ kuiˇ chaw chaꞈ chiˆ maˇ hpehꞈ leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ cheuˬ ve shiˍ ve puiˉ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ tiˉ hpehꞈ la g'a ve ceˇ. Hk'oˆ oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, oˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ anˇ jaˇ. Shu awˬ pa awˬ e hk'a biˇ awˬ hpawˇ miˇ ma paˍ ceꞈ maˇ ceꞈ a ve kaꞈ, hpu shi paw sha ve kaꞈ, chi hk'e ceh ceh ve te maˇ g'a leh, yaˇ miˇ ma chi hk'aˬ hk'e te leh chi hk'e ceh ceh te g'a ve leh k'oˆ leh ca na nyi ve ceˇ. A viˉ ma-oˬ, nawˬ meh nawˬ ve yaˇ teˇ meh shu yaˇ kaꞈ chi ma ma te g'awˇ hu g'a leh, hu uiˍ g'a ve, hk'aˬ hk'e te g'a ve le tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, mehˇchawˇma chi k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ te ve maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ shu geh pawˇ te a ve, ngaˬ shu geh pawˇ daꞈ leh hu a ve tehꞈ k'oˆ ve. A shu le, nawˬ geh ca pawˇ la ve chaw a shu le tehꞈ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha yoˬ. G'uiˬsha leh ngaˬ huiˉ nehˬ pawˇ daꞈ ve, G'uiˬsha ngaˬ k'oˆ piˇ a ve cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ, te caꞈ te taw piˇ tuˬ, maˍ piˇ shawˉ piˇ tuˬ ve awˬ vuiˬ awˬ ngaˬ ve awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ te a Yawˇ hui htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ leh maˍ piˇ shawˉ piˇ chehˇ htaˇ, hpehꞈ bawˬ tuˬ ve, dawˇ haˍ tuˬ ve, nyi ma luˬ tuˬ ve, yawˇ hui teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ hpehꞈ leh, hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh nyi ma luˬ tuˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nawˬ tiˉ awˬ vuiˬ yuˬ, ngaˬ maˇ yuˬ k'oˆ leh G'uiˬsha geh ka tiꞈ te daꞈ leh haꞈ shaˉ ve pa taw, ngaˬ ve kanˉ ngaˬ te ve, dawˇ haˍ tuˬ ve hpehꞈ bawˬ tuˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yawˇ tiˉ pfuhˇ ve pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi hkawꞈ g'aˇ awˬ nu kaꞈ 12 g'aˇ hk'a peu-eˬ, 18 g'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ hu uiˍ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve awˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le geh lo dawˇ haˍ tuˬ ve, dawˇ hkiˉ tuˬ ve cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Ca ponˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve htaꞈ pfuhˇ toˇ a leh kaꞈ maˇ hpehꞈ. Hk'oˆ ponˬ kaꞈ ponˬ maˇ g'a, pfuhˇ toˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ a leh, oˇ ve htaꞈ ponˬ laˇ g'a te laˇ g'a paˍ a shu law le k'oˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ maˇ cawˬ. Chaw yaˇ maˇ heˆ, a shu le G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ, teˇ maˬ lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui te maˇ g'a ve, ngaˬ hui maˇ shiˍ g'a ve, ngaˬ hui ca dawˇ maˇ tawˆ ve, ngaˬ hui dawˇ teuꞈ jaˇ ve hk'a peu-eˬ chaw G'uiˬsha te piˇ, G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ oˇ ve nawˬ ngaˬ hui taˇ pfuhˇ. Ngaˬ hui awˬ te kuiˬ te cawˇ ve htaꞈ ceh tiˉ te leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 41 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo, nyi ma Laˇ huˍ liꞈ hpu awˬ hk'aw lo taˇ kawˆ k'oˆ a ve yoˬ. Maˇ ve awˬ k'o kaꞈ, မစိုးရိမ်နှင့်, taˇ dawˇ haˍ, taˇ dawˇ hkiˉ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve leh taˇ kawˆ k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ, yawˇ ve awˬ hkui naˍ naˆ awˬ hk'a shuˍ hpehꞈ ve pa taw, taˇ dawˇ haˍ taˇ dawˇ hkiˉ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le? Aˬ htoꞈ ma pa taw taˇ dawˇ haˍ k'oˆ ve le? Aˬ htoꞈ ma pa taw taˇ kawˆ k'oˆ ve le? Aˬ htoꞈ ma pa taw taˇ hkiˉ k'oˆ ve le? G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ yawˇ te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve pa taw, chi hk'e k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui te tuˬ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha yawˇ te tuˬ ve, yawˇ te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve pa taw hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve. Awˬ lawn peu teˇ maˬ chaw aˬ htoꞈ ma le k'o, ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ teˇ hkawˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ taˇ dawˇ haˍ taˇ dawˇ hkiˉ, shu mvuhˇmiˬ shu ceˬ g'aˇ teˇ g'a yaꞈ piˇ, shu ca bawˆ leh g'aˇ k'ai la kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ ve hkawˇ na leh ngaˬ geh k'awꞈ k'awꞈ la k'o, ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ ve, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ. Oˇ k'o G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha maˇ chehˇ a laˇ k'o, G'uiˬsha chiˇ baˬ laˇ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maꞈ bawˆ ve kaꞈ shonˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te kaꞈ maˇ hpehꞈ. Luˬ ve shonˇ ve tiˉ gaˬ la ve shu tiˉ g'a k'ai ve, shu g'aˇ hteꞈ awˬ g'aˇ uiˍ leh shu g'aˇ k'ai laˇ k'o leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chiˇ baˬ laˇ-oˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ g'a laˇ k'o G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve k'oˆ ve shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ tawˆ la ve. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 81 k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ k'o, a shu ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ le k'oˆ ve. G'uiˬsha k'oˆ ve ngaˬ hui geh ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shiˍ tawˆ la ve Moˉseˍ, hk'aˬ hk'e ve haˍ kuiˬ g'aˇ hpuˇ kaꞈ G'uiˬsha chehˇ a ve pa taw, hpanˍ k'ai leh ponˬ laˬ-oˬ. Hkaˍnanˍ hk'aw maˇ g'a loꞈ e-oˬ. Yawˇshuˆ awˬ co-e k'awꞈ gaˬ-oˬ. Yawˇshuˆ ca dawˇ maˇ tawˆ-oˬ, ngaˬ ve awˬ hoˉ ngaˬ ve saˍ laꞈ G'uiˬsha chehˇ ve pa taw te g'a ve, ngaˬ geh G'uiˬsha maˇ chehˇ laˇ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ hehˉ dawˇ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Moˉseˍ geh ngaˬ chehˇ ve hk'e nawˬ geh kaꞈ ngaˬ chehˇ ve taˇ dawˇ haˍ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ bawˆ g'aˇ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve. G'uiˬsha chehˇ ve hpawˇ chaw g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma tiˉ hpehꞈ tuˬ ve, Yawˇshuˆ htaꞈ kaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ taˍ ve aˬ htoꞈ ma pa taw dawˇ hkiˉ-oˬ. G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ taˍ ma pa taw kawˆ-oˬ. G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ taˍ aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ hpehꞈ bawˬ chehˇ-oˬ. Hpehꞈ bawˬ tuˬ nyi ma luˬ tuˬ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi taˇ hpehꞈ piˇ. Kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaˇ law duˬ law maˇ k'oˆ, hpu shi mawˇ jeˬ awˬ lawn maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, taˇ kawˆ, taˇ hkiˉ, taˇ hpehꞈ bawˬ, taˇ dawˇ haˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le? G'uiˬsha chehˇ a ve, ngaˬ hui yehˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e chehˇ a laˇ ceh kaꞈ ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e aꞈ kehˉ chi pun ha pun ve G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ a ve, G'uiˬsha k'oˆ piˇ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ. Chi pa taw taˇ dawˇ haˍ taˇ dawˇ hkiˉ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Ngaˬ lehˬ nawˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui teꞈ chiˉ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ ga laˇ leh awˬ g'aˇ uiˍ la piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ geh chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkawˇ, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Ngaˬ hui te maˇ g'a-oˬ. Ngaˬ hui dawˇ maˇ tawˆ-oˬ. Ngaˬ hui teuꞈ kuiˉ jaˇ-oˬ. Ngaˬ hui te maˇ g'a-oˬ, maˇ hpehꞈ-oˬ. A shu ga laˇ tuˬ le? Awˬ pa awˬ e laˇ, awˬ viˉ nyi laˇ, awˬ chawˇ awˬ paˆ laˇ, maˇ heˆ G'uiˬsha k'oˆ ve, yawˇ ga laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ga laˇ ve laꞈ sheh lehˬ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ yawˇ ga piˇ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi-a nyi. Nyi ma uiˍ jaˇ heh jaˇ ve Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ geh tawˆ e hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te piˇ ga piˇ taˍ ve le. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ hpanˍ ve tehꞈ hehˉ puiˉ hk'aw lo te toˇ ve awˬ meuꞈ htaˇ, iˉ kaˆ shiˉ htaˇ, iˉ kaˆ hk'a jaˇ htaˇ, vuiˬ htawˆ htaˇ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te ga piˇ ve le. Hk'aw liꞈ hpu piˍ hk'aw lo hk'a peu-eˬ nyi nyi G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te nyi leh ga piˇ taˍ ve le. G'uiˬsha ga piˇ ve k'oˆ chi awˬ yanˇ a ciˉ kaꞈ maˇ leh, awˬ yanˇ maˇ leh, awˬ yanˇ hk'a caˉ hk'a caˉ G'uiˬsha ga laˇ ve teˇ ceuˬ yawˇ geh lo gaˬ la ve. Awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve canˇ paˍ lonˉ Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ tawˍ daꞈ htaˇ, Daˍviˆ htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te ga piˇ ve le. Meuꞈ ku kaˆ ku te chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo baˬ keu piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ, Daˍyeˍlaˆ htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te ga piˇ ve le. Laˇ caˬ shiˉ ve mawꞈ k'aw teˇ hpaˍ htaꞈ hoˆ tcuh ve, aˬ miˍ hehnˇ jaˇ ve aˬ miˍ bvuhꞈ hpu hk'aw lo baˬ keu piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te ga piˇ ve le. Aˬ miˍ awˬ shaˉ ceh kaꞈ maˇ mawˇ tuˬ awˬ pon yawˇ geh teˇ geh chehˇ piˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ pon aˉ tuˬ uiˍ jaˇ ve teˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw taˇ dawˇ haˍ, taˇ dawˇ hkiˉ, taˇ kawˆ, taˇ hpehꞈ bawˬ, nyi ma taˇ luˬ. Ngaˬ hui geh chehˇ-a ve G'uiˬsha ga laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Laˇ-oˬ ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh ponˬ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ ve laꞈ sha paˉ laꞈ sheh te leh nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve laꞈ sha paˉ laꞈ sheh k'oˆ ve chaw, laꞈ sha paˉ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui maˇ awˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, awˬ g'aˇ uiˍ ve laꞈ sheh, awˬ g'aˇ uiˍ ve G'uiˬsha ve laꞈ sheh te leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw, taˇ dawˇ haˍ taˇ dawˇ hkiˉ, hk'aˬ hk'e ve canˇ paˍ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ kaꞈ taˇ kawˆ. G'uiˬsha chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ve kanˉ nawˬ hk'a dehꞈ te, G'uiˬsha ve kanˉ G'uiˬsha hk'a dehꞈ te tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a cawˬ piˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a k'oˆ taˍ ve yoˬ. Taˇ dawˇ haˍ. Hk'aˬ hk'e te g'a caˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a dawˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a veu g'a deh tuˬ awˬ pon taˇ dawˇ haˍ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ caꞈ te awˬ hkuiˉ puiˍ caˆ nawˬ hui aˬ htoꞈ ma loˍ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha shiˍ-a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, 1 Peˍtruˆ 5 suhˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ jaˇ pa taw nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ k'o bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo taˇ dawˇ haˍ taˇ dawˇ haˍ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ 365 maˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi le taˇ dawˇ haˍ taˇ dawˇ haˍ k'oˆ laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ yoˬ k'oˆ ve kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ bon bawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ peuˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ ngaˬ g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ pon aˬ htoꞈ ma pa taw hpehꞈ bawˬ chehˇ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw nyi ma luˬ chehˇ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw dawˇ haˍ chehˇ-oˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha awˬ g'aˇ uiˍ ve laꞈ sheh te leh ngaˬ hui htaꞈ chiˇ taˆ taˍ laˇ tuˬ ve, chi htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ ve ka tiꞈ cawˬ taˍ ve pa taw, yaꞈ sheh mehˇchawˇma lehˬ yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hkawꞈ g'aˇ htaꞈ hu uiˍ g'a ve tiˉ maˇ heˆ. Yaˇ g'awehˆ 12 g'aˇ htaꞈ k'awꞈ hu leh, yaˇ hk'a peu-eˬ 18 g'aˇ htaꞈ hu uiˍ g'a kaꞈ, hk'a peu-eˬ kaꞈ uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a ve chaw hpehꞈ la ve. Yawˇ te tuˬ cawˬ ve htaꞈ yawˇ te ve, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha pfuhˇ tcuh ve, yawˇ maˇ pfuhˇ. Chi pa taw, yaˇ hoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon hk'a biˇ g'a taˍ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ k'a taˍ kuiˬ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh, teˇ nyi le ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ htawꞈ maˇ k'aˉ awˬ sha lu maˇ cawˬ maˇ naˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ te g'a piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ-oˆ. Taˇ dawˇ haˍ, taˇ dawˇ hkiˉ, taˇ dawˇ kawˆ, G'uiˬsha geh pawˇ daꞈ leh teˇ geh te k'ai-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon pa taw chi teˇ shiˉ kaꞈ shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, mvuhˇ shawˉ naꞈ ngaˬ hui ve zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw nawˇ la peuˬ hkawꞈ nyi hpehꞈ ve pa taw ngaˬ hui lehˬ, shaˉ naˆ kanˉ maˇ te g'aˇ jehˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Meuꞈ caˇ vaˇ caˇ paˍ tiˉ k'o awˬ shiˍ awˬ nu shaw hpoˆ ve kanˉ htaꞈ g'a te kaꞈ g'a te tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ oˬ ve lehˬ, shaˉ naˆ kanˉ kaꞈ maˇ te. Bon kanˉ te paˍ k'o shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon gu hehˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ ngaˇ tawˍ ngaˇ ca ve ngaˇ hkaˆ ve ngaˇ biˇ ve, oˇ vuiˇ kuiˬ nawˉ pon lonˉ teˇ hpaˍ k'o leh ngaˇ ca biˇ toˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui ha lehˬ ve pyawˬ ve g'aˇ jehˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ ngaˬ hui yuˬ ve awˬ nyi teˇ nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve hawˇ ve awˬ vuiˬ ngaˬ hui maˇ pfuhˇ taˍ leh hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ nyi le le k'awehˬ k'ai te leh a shaꞈ teꞈ leh te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te leh uiˍ la daꞈ la g'a ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui hpehꞈ la g'a tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ leh bon naꞈ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chi hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˆ. A naˍ a naˬ gawˬ htaꞈ gu na laˇ sheˍ. Venˇbaˆ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve yaꞈ k'aw htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ sheh yuˬ leh hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'aw shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, teˇ geh chehˇ laˇ-oˆ. Hk'aw ve, awˬ suhˍ tawˆ ve, dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ g'a hpuˇ tuˬ, mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ ngaˬ hui geh maˇ hpaˆ maˇ guiˇ shiˍ k'ai sheh k'ai leh bon naꞈ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ. Ngaˬ hui nyi mawˬ maˇ g'a ve kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ponˬ laˇ leh, G'uiˬsha geh lo ve bon ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ hk'a sheˆ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ piˇ-oˬ meh.